Bingelela abafundisi bethu, bingelele bobabefundisi bobami, bomake, nalabasha, nalabancane, egameni likaJesu. Makahle sibongo libini ngibobeki, ngomfana ngoNkulunkulu, umfana simakade. Wangipha amandla ngoba ngamukela Jesu. Wabizwa ukuthi ngumfana wakhe. Inkosi inkosisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asifundzele kusuka verse 3 agijime afike verse 14. Afunze lesihloko lesikhona. Kodwa sihloko lesikhulu lengasibeka lamuhla sithi Jesu uyabuya. Ngako tilungiselele. Hlala unenzele noma ke kuninzile. Jesu uyabuya, tilungiselele. Hallelujah. Verse 3 wakhona sahloko 24 Mateyu ufundzeka kanjani bazalwane? Inhlupheko nekuphatheka kabi. Awuphindze futhi? Inhlupheko nekuphatheka kabi. Inhlupheko nekuphatheka kabi. Fundza Nkosi. Wathi Jesu asehleli entabeni yemincumo, bafundzi bakhe betakuye ngasese, bathi, sitshele ukuthi letinto tiyakwendeka nini? Kuyakwendekani kuyakukhombisa ukuthi sesikhathi sekubuya kwakho. Awubambe kancane. Nesi. Uyakwendekani nasekusikhathi lesisho ukuthi sawutawubuya. Sebabile Jesu abatshela ukuthi utawuhamba bebangana stage utawuhamba kanjani. Kodwa sebaya ngekukholwa ngoba kukholwa ukuthi angekufa. Sebafuna ke tindvo noma ngetimpawu yekukhomba ukuthi Jesu uyabuya. Qhubeka manje. Lokhu kuyakhombisa ukuthi sesikhathi sekubuya kwakho lekuthi sekuphela kwetikhathi. Jesu wabaphendula wathi, "Qaphelani uthi kubede umuntu loledukisayo. Ngoba abantu labanyenti bayawuda ngelibito lami. Befike bathi, nginguKristu, bedukise labanyenti. Niyawuva ngetimbi, nangemanyethemu etimbi. Qaphelani ningetfuki. Ngoba lokhu kufanele kwenteke. Kodwa umhla wekuphela uyawube ungakefiki. Ngoba isive siyawuvukela lesinye sive. Nembuso uyawuvukela lomunye umbuso. Kuyawuba khona tindlala nekutamatama kwemhlaba, indzawo ngetindzawo. Konke lokhu kukucala kwemihelo. Lapho-ke bayawuninikela etinhlungwini, banibulale. Tonke tive tiyawunidonsa ngenxa yelibito lami. Awubambe lapho ke mama. Tonke tive tiyawunidonsa ngenxa yelibito lami. Ngenxa ya Jesu. Ngokukhumbula nangabe ngayekhuluma lendzaba leyo. Kubeka mama. Labanyenti bayawuhlubuka, bathelisane kodwana, badonzane. Kuyavela abaprofeti bemanga labanyenti, bedukise bantu labanyenti. Ngekwenza kwekona kuyawuphola luthando labanyenti. Kodwa lowo uyawubambelela kuze kube kusekupheleni, uyawusindiswa. Kodwa lonjani bazalwane? Uyobambelela. Lonjani bazalwane phansi? Qhubeka mama. Leli vangeli ngembuso liyashunyayelwa emhlabeni wonke kuze kube bufakazi etiveni tonke bese-ke kuyefika kuphela. Leli vangeli liyashunyayelwa etiveni tonke emhlabeni wonke kube bufakazi etiveni tonke bese-ke kufika kwelanga la Jesu kuphelele. Hallelujah. Ukhulile lafika ibhangeni lafika nebelungu eSwatini noma ke eAfrika
Lithena lifika livangeli nebelungu bantu bathi yekelani kwelungu thine siphila nekwethu bathi lo Jesu lothi utawufika washo belungu befika sebashona bokhokho wena selokuthi wena ufuna kuthatha lo ebazalwane asikhumbuleni ukuthi ukukholwa kungakalapheki itshe ukholelwa kuthini into lemqoka kakhulu liBhayibheli lelivetayo kubuya kwenkosi kunebantu abacabanga ukuthi Jesu akasoze abuye sifike lapha kufike abantu abadukisayo umhlaba wonke kunamaprofeti abatawuba khona bathi lo Jesu lona unani bantu batawuthembisa ngani bathi lo Jesu njengoba nakhuluma ngaye ukuthi uyabuya sakhanza kushiwo bona wazi babhalwa uyawubuya nini angeke abuye kaphelani lusuku nangesuku uma usebenza umsebenzi wakho yathi ukuthi Jesu uyabuya ungadini ukuthi Jesu wafa evikini lesikulo nje lesisho ukuthi Jesu wahamba enkasentshintsheni emva kwamalanga la-40 Jesu avukile liBhayibheli lisitshela ukuthi waze sokuyahamba sokuyenyuka lithi iBhayibheli wavela emavi avela ezulwini noma ngelifu livela ezulwini lathi njengoba nimbona lona enyuka ngale ndlela uyawubuya njengale ndlela angithi bazalwane lithi-ke lapha Jesu asengahambi uyabachazela bafundi bakhe uthi letikhathi noma lokuthi sewuyabuya ngoba uthi lesulo lathiwa ngubabe wakho nawe awulwali thina siyawubona ngani ngoba siyawuyenza toto uthi-ke hlalani nilinzile uthi kuyovela itimbi letinkulu uyawuvala mahemeheme lamakhulu etimbi uyabona na ukhuluma ngetimbi nyalo ninenkinga nina kulokuthi anifuni ukuthi niqhubekele phambili phela sisenkuba thina eAfrika yebo bazalwane letino tabo internet tino letikoka kakhulu ukuthi tifike boma radio boma setino tasemva kakhulu lento bazalwane uma usalela iradio lawuhlala njalo ulalele lolo ulalelayo ulalela ukuthi inkomatana isifika edolopheni kaManzini bafana bafunda ukuthi bayiheletela yasuka ivula licala awusekulicala kanti ngeletelo kulo uyohlalele lolu mpimo lolu lumqoka kakhulu ukuthi ulusebenzise uthenge amadatha ungene uve tindzaba ukuthi tithini uma nje kukhulunywa nge-earthquake kuthiwa eTurkey kulamalanga laphelile kube nekuzamazama lokukhulu lokubonakala kungakake kulinganiswa nalokunye kuzamazama kwakwatindlu letinkulu kwafa abantu awuyazi lenzaba kuyawuba nekuzamazama lokukhulu uma ukhuluma ngetehlakalo ukhuluma ngetintfo letimatima letehlela umhlaba uthathu wena ubona nje umgwaqo-ke ukuthi awukhokukile tehlakalo letinkulu akusiko ukuthi abantu bayantshontsha cha kunebantu abashonile kulamanye amave ikakhulu ko-Taiwan ikakhulu ko-China bashona ngenxa yetimvula kulo mnyaka nje we-COVID ungakafiki i-COVID imvula beyinkulu kakhulu lidamu lelikhulu kakhulu emhlabeni eseChina basi ledamu leli likhulu ngendlela edakile uma seligcwele inkinga ngoba uma bavulela sengenteka kufela abaningi ngoba bese bangalamvulela manje ngicela ngicike lamvulela uma livulele lofa abantu abaningi kakhulu
bese kunafikele enkulu kakhulu. Tindzawo letinengi tinetikhukhula, tindzawo letinengi tinendlala. Kusho kubuya kwenkosi. Le ndlala leyanga 1992 leyake yaba khona la. Utawufika lele lenkulu uma inkosi ingakabuyi silofika tindlala. Nyalo besehleli iminyaka seyize yaphela le-10, iphelele le-10. Ngoba leya ngo-2001, 2004, 5, bani 2013 so ayikabi inkulu kakhulu leyo. Indlala letawuthiwa ngumbulalave basisifo sebala. Timbanga nje kuthi Jesu uyabuya. Uthi lumselele yini wena? Angeke uhambe nendlala. Ngoba lapha eziBhayibhelini tinhlupheko nekuphatheka emave ayawuvela lamanye amave noma umbuso uyawuvela lo mbuso. Kunetipi letinkulu letihlongotwako. Uyabona iBhayibheli nalithi lakathi uNkulunkulu umhlaba seleke ngizawubhubhisa ngemali. Nake bathuma nemdala abantu abafile elwalunkulu madoda. Unkulunkulu kwazi konke lokufile akuphathanga kahle. Wathi umhlabathi ngeke ngisawubhubhisa ngemanzi. Ngiyawubhubhisa ngemlilo. Angizwa bazalwane, anikwazi lo. Khona la Genesis. Uma ubuka i-technology lekhona yalo nokuliwa ngayo kulempi lekhona yase-Ukraine. LiBhayibheli noma ke lombhalo laba lababhalayo basibekela ukuthi kuba nama-drones laba behlanga noma lababhombu laba behlisako kuba ngasi liyana kodwa lina umlilo. Letibhamu labathathako bathi jikele Tinafika lenzawo tufike tibhame. Uma tibhama kuphuma inhlavu tinene. Lapho kusuka langabe likhulu. Nangabe ukhona lenzawo lewushile. Uma bukwatini utishile. Lokhu kuthi bawo njengokuthi inkosi iyabuya. Ningena ubona umlilo. Ube ngumlidlwana lofika kunophelile. Le milidlwana lebeliyicala kibawo ukuthi Jesu uyabuya. Niyeva bazalwane. Lokuthi abantu badlale ngemlilo. Ngiyona ngiyona thulo siNkulunkulu akalisebenzisa lelo. Ngoba vele si-understand ukuthi Jesu uyabuya manje ngenteka sikholwe. Ekwasenkosini. Uyawukhanza unjani? Bayongihlupha. Bafune kunenza ngenxa yempilo lakho. Nisengahlupheki kakhulu mina nangibonga nje sokuthi yebona uhlupheko kuhlale likhona. Uyabona nabakutshela ukuthi e-India emaKristu abasawafundi hlobo nje. Emasonto bayawashisa hlobo nje. Phela letindzaba tekubuya kwenkosi vele tiyawufika muva kini ngoba nisemuva. Niyeva Nkosi. Sisemuva sinelivangeli lifika late. Siselukhulu kakhulu. Lendzaba lenkulu lekhona emaKristu avikele kakhulu i-Amerika. I-Amerika ivikele kakhulu emaJuda. Impela ngelinye ilanga kutawufika lakini ufike kushiwo kuthiwe emasondo siyawavala sesike sawavala eminyakeni lophelile. Avalwe ngenxa yesifo angithi. Kodwa atawuvala ngenxa yaJesu. Angakabuyi uJesu. Niyeva bazalwane. Ngoba phela nathi lesikhathi aliva bese sikholwa kakhulu. Lokukholwa kakhulu kubona lokwenda ukuthi umuntu asathi stop it.
sengikhathele nganamajuda na la ngasiyo namajuda atende majuda maKristu inkosi musisi libhayibheli liveta ukuthi kule incwadi iJerusalema yawakhiwa kwesithathu kabusha ngase yakhiwe iJerusalema ngase iqaliwe ngawo Jesu ukholwa mina ukuthi uqiniso ukuthi uyabuya ngoba lentilo kwakhulunywa ngayo eBhayibhelini kuyenzeka nanya lokubambe ukuthi iJerusalema inakhiwa kabusha ngiloko ukuthi lenzawo yaka Israel sekwangena emaMoslim kuwe iPalestine njalo nasebafuna ukuthi bafuna kwenza lutho bathi laba yindzawo yethu ngoba phela khumbulani ukuthi iJesu neJerusalem usafuna ukuthi abuye ayoshumayela ngeqekudala so ngayo yonke indlela lo mbuso walomhlaba wasathana uzama ukuthi kube bheke lokuncane lokuyawuphumelela lokubekile inkosi nkosini ngicela ukuthi Jesu uyabuya emahemhem etimbi ashobona lo kuphola umthando lokukholwa ngokuthi Jesu lokwenza into letihle sikubona imihla nemihla hawu sobayela hawu aningiyekele nina ingani bani wakhuluma wathi cha bazalwane namathi umuntu ukuthi labe kakhuluma ngako uyakubona yini nathi ngiyabona bona vele kodwa nje phela naye yabusiyekela ngiyabekisa ngakho selupholile uthando umuntu uhlulwa ukuthi aye esomfeni ngaso sonke isikhathi ngoba ukwazi uyabuka ngeke bunanzi kuyamshiya banalini ahluleke ukuthi akukhumbule ngaNkulunkulu ngoba kumnanzi belive kuyamshiya asho ukuthi into etiyodlula nebushaba bekuyedlula ambusebenzise isikhathi sekhona yibo baba ningacabangi nje usebenzela kangaka shena ngibabe njena babe hlebo kwabamphilile umukele inkosi kunamalanga laphelile ungazi nasewuphase ungcono ngiliji nyangathula ungazi ubase ngcono so uyovuka ngasinala amalanga neminyaka lemibili seyedlulile sola yibuyile inkosi namsenzeke yaphila kahle futhi awukamukeli ngoba mhlawumbe noma ugula ngicela ukubekisa lokho kodwa wenda into lehle umuntu uma abona nathi hlupheka bese ubalekela kuJesu ngoba uma umthimba awuluzile wafa umthimba ugenile khala sesifuna uma aphilile enyameni aqhubeke nemkholo umkhonde kahle kuNkulunkulu ugenile kokuphila yakona ungathi ke bona sekuthi ke hayi singaba singabuka mina sekuphela iminyaka le-10 bese kushawa ukuthi lo Jesu akakhuluma ngawe uyabuya uyawubuya lethi impawu nto etisho njalo ukuthi uyabuya angeke kushintshe kuthi wena ufe uhlupheka kuthi wena awuphili kuthi wena uswele noma unako noma usirele noma ubuya kothatha uyawufika njengemufa haleluya noma tingafika ihlupheko emhlabeni tuqime umoya wakho kodwa bokwathi ukuthi ukhona uNkulunkulu lophila uyabuya nabo bonke sebakugile njengoba lazwana Jesu uyabuya inkosi kusithi lithi leBhayibheli taphelani badukisi banenge badukisi bazalwane
ukhona umntwana omthandayo uyakujukisa nje. Ngifuna ukubhekisela labantwana bami laba ongabalanga mabuta ngemadinosaur. Idinosaur labayathi ngoba yaya silwane thina ngesiswati esingasayi. Siyazi ngathi noma yinkanyamba noma yini angikwathi. Kodwa ngesinikile ngisesilwane. Awubona noma yi-crocodile noma yifele noma ngumuntu noma ikangaroo. Kodwa simbi. Lama filimini ngiyakula kakini. Bayawafaka lama filimi. Naso kawufanda sokubukela ngena nawe. Sebahambe nawo abantwana. Awu bavulile abantwana. Lona usathane inkomo. Ungabani ukubona letifele Nkosi yami. Ulosuka buwela amadinosaur. Ngulusifa lunkomo. Bantwana bethu bayagweta lokuthi ugcina nawo sokukhohliwe ngezinto letikhona ukuthi lo nalo kuyabambelela ngoba ebusuku utawufika le ukhulume nawo ingolo yathi antshokulandela kakhulu ingolo yathi. So le nkolo leyo yokudukisa uyayifaka umuntu lo behind the scene umcontrol wale program kuze ukuthi wena ugcine ucabanga ukuthi impilo lekahle unayo. Haleluya bomama. Kunalomunye umprofeti lokhona kulamalanga limenyanya kabi nekwelivi laNkulunkulu. Ukhuluma amagama uthi Jesu wasilaka wathwesa linkaba. Kalani Jesu lijasi lambuda nakuthiwa ubewatala lethini wawuphila lathi linkaba la Jesu nalithe aselimtshela yebo boss. Awuba usi kodwa nini nimbeka liphi inkaba yababuda bathi labambeka inkaba bathi lona ukuthi uyinkosi yamaJuda usi ke uthi kusho njalo noma ke uNkulunkulu yiwo labakusona uthi ke Jesu akafelanga emaswati wafela emaJuda ngoba liqala lakhe naye wavuma ukuthi uyinkosi yemaJuda ngabo umncane ukuthi afe lamaJuda nakamkhoka sona. Uthi ke wena usho ngani ukuthi Jesu wakufela? Nawulo soyethuba nala wathi uqinisile vele ma vele uqinisile lomuntu kodwa akanaki lokunene lokukhona la uphethe uthi uthi Jesu mtelani ndawuphila tokothani ndawukhuleka. Amen. Funani ndawena njani? Solo wakholwa enkosi Jesu solo ufuna imoto. Thanaza onke lamalanga uwoyithola yini na? Uthi lobo uthi nini niconnecta nemuntu lengasiye wakini. Mina mtawe madozini akithi. Nifike ngisifuna nawo noma ngiye kupriest wami lokuyinyana noma lokulugela noma lokumbala. Ngifike ngithi angifunele ngifuna na. Ngisuke mina ngingumpriest ngiyinyanga ngihlanganise nemadloti akubo lo muntu noma kanjani utakuthola lakufuna no mistake. Kwenziwa yini bafundisi banithandazele ningakuthole lekufuna mloko ukuthi banithandazela umuntu longasiye wenu wemaJuda. Kaphelani badukisi
ngoba bayanithatha ngoba sebafunze lempilo niphilayo lokuthi ikanjani impilo yethu bazalana siye mindset impilo yethu yemlinza nangabe ngakuthole ukufunayo mina emoyeni wami ngoba usuke ngathi ukuthi babe wami lona ndawukhala ngiphinze ngithule njena mfana ngoba ngiyathi baba wami uyangihlelela mina ngiyamali lokho ukuthi kukhona uyahlela ukuthi intami netikhathi sistathiwa nguye inkosi ngosisi yeva ngoma munene lesikuswele emakhaya bane bathukisi labakhona bangafike bathi 1 2 3 phelele kodwa kaphela inkosi yakhanza ukhona yini yakhanza ulungele yini yakhanza inkosi uhambe ebumnyameni usahamba usayofuna ukuthi ngabe ngakhayisa ini lokubuhlungu naso ushonile ngicela Nkosi ukuthi manje nimemukele ngeke ngabona bekutshela ngokukhuluma ngazo ngibone kuthanda siyamdelela Nkosi umamukele so ushonile forget and forgive yourself uNkulunkulu ufuna umuntu asaphila lithi ke la ngoba awathi ukuthi uyawushona nini hlala ulungele ungabali ukuthi inkosi yephutha kufika labona sebashonile sebabezile lerekhodi la sebavele bona balinze labo basebenela khona amen. Second Peter wesibili sahloko 3 sengicela ukukhuluma kancane. Second Peter Petro wesibili sahloko 3 verse 3 kwekuqala nje yatini ukuthi ngemalanga ekugcina uyakufika abaphukuthi lesikhulumile ngawo labahamba ngetinkanuko tabo bafuna imali banihleke kulima bathi uphi-ke lo Jesu lo wanethembisa ukuthi uyabuya ngoba esolokhu kwalala kokabemkhulu tonke tintfo tihamba njengoba tatinjalo kusukela ekucaleni kwendaba ngoba bathanda kukhohlwa ukuthi emazulu abevele akhona kadzeni nekuthi uNkulunkulu wakhuluma ngelivi lakhe kwavela umhlaba emantini kwaba semkhathini wemanti kwabuye kwaba ngiyikho lawo manti umhlaba lo wabuye wabhujiswa ngawo kepha ngalo lelivi emazulu nemhlaba lokukhona inyalo kugcinelwe umlilo nelilanga nekwehlulela lapho kuyabhujiswa khona labangamesabi uNkulunkulu. Kepha bathandekako lingakhohlwa ukuthi lilanga lilinye enkosini lingangeminyaka leyinkulungwane nekuthi iminyaka leyinkulungwane ingangelilanga linye. Sothi noma nini loyo inkosi ayibini ukugcina sethembiso sayo njengoba labanye bacabanga ukuthi iyabina kepha iyanibeketelela ngoba ingathandi ukuthi kubhubhe ngisho namunye umuntu. Amen. Njengoba ingathandi nokuthi kubhubhe namunye umuntu kodwa kwentengeni kodwa ithanda ukuthi bonke bantu baphenduke esitolweni intamo. Sophendukile entolweni intamo lusuku nangesuku kunebantu labacabanga ukuthi kunemabhange ekuphila la kwenziwa khona bathi ma-fixed deposit bathi fixa tolo tabo bathi hayi mina ngiyawukholwa nje nasenemfana ngiyawukholwa ngateze esikolweni
ngiyawukholwa ngingathatha bantwana bami nasebakhulile ukukhula kahle bonke. Ngiyawukholwa kahle mzukwane nginemali. Ngiyawukholwa kahle nasengasaswele. Bayabhanga nje bene ba-fixed deposit etolo tabo. Babeka lapho. Ngabe niyawukujowa ngesikhathi ngiyathini ngoba uSinkulunkulu lilanga liminye lingangenkulungwane. Nenkulungwane ingangelanga linye. Lokho ukuthi lokuthi uphile 5 years kunokwenteka uphansi kokuthi ibokuse 1 day noma 5 days kubeka manje. Ngicela uya verse 10. Kepha ilanga lenkosi liyawufika njengelisela. Mhlazana emazulu ayakwedlula nokuhlokoma. Tisekelo temkhathi tiyawukusha tincibilike. Umhlaba nemisebenzi lekuwo uyawusha. Njengoba-ke tonke letifo titawubhidlizwa kanjalo. Mina-ke kufanele nibe bantu labanjani. Kufanele sibe bantu labanjani? Lalela. Kufanele nitinikele ngalokuphelele kuNkulunkulu. Sitinikela ngalokuphelele kuNkulunkulu. Niphile ngokumesaba yena. Hayi ndabalayi. Nilindele kufika kwelilanga laNkulunkulu. Nisebentele ukuthi lisheshe lifike. Lelo langa liyawuncibilikisa emazulu ngemlilo. Letinkanyeti tincibilikiswe kushisa. Kepha ngesethembiso sakhe silindzele emazulu lamasha. Nemhlaba lomusha lapho kubusela khona kulunga. Verse 14. Ngako-ke bathandzekayo, njengoba nisalindele leto tifo, yentani konke lokusemandleni enu, kuthi anikhandze ninekuthula, ningenasici, ningenabanga. Anikhandze ninekuthula, ningenasici, ningenabanga. Lokho kutholakala kaJesu. Uye kuphela lohlanta umuntu entonweni. Bangababeka labanye noma bakhulume ukuthi akuzange afele wena kunjani. Lokusala kokunye ngokuthi lo Jesu ebakholwa ngaye bantu abamnyama uye kumele nimkholwa futhi uyaphila. Nalabantu abasikholwa ngaye base bayasiyela ngaye uJesu bathi ngene emhlabathi wethu. Akusiyene wabo lo Jesu. Bebamphethe ngoba bona babenemhloso eningi kakhulu. Kodwa siyabonga ukuthi inhloso yabo batholakala thina. Kwenda ngokuthi labo befika baletha ivangeli ngaJesu labangamandi angasiyene wakubo. Noma ngabe bathola umhlaba sinemagolide kodwa yena Jesu wamthola ngemusa wakhe. Uma ufuna ukuphila impilo yaphakade, uma ufuna kubona ukuthi Jesu utakwentani noma utakwentelani lokukhulu kakhulu, hayi ukuthi kusasa lapha uyakhula noma khasa unjani. Ikhona lempilo yaphakade kuwe. Utazi nakabuya akukhanze unjani. Anyway, he will find you. Will you be ready for him? When he comes, he will find you. Will you be ready for him? When he comes, he will find you.
ngita nemvuzo wami, ngitawunika loyo naloyo njengokwemisebenzi yakhe. Ngim-alfa ngim-omega, wekuqala newekugcina, siqalo nesiphelo. Babusisiwe labo labageza tingubo tabo kuze kuthi babe nelilungelo lekudla isitateni sekuphila, babe nelilungelo lekungena ngemasango ekhaya. Haleluya. Ngicela sikumele ukuthi siyakwazi ukholiwe, siyakwazi wena isophelo. Uyatilolonga yini ngekuta kwakho esophelo? Uyatimonyonga yini ngekuta kwakho esophelo? uJesu yethwana ulolonga ingqondo yomuntu ayende ikabange yena, alolonge inhliziyo ingadi zihamba khona kube kuna Jesu ekhathi kwakhe, kwedlule imizidlo yakhe ingqondo iguqulwe ifanele yakhe, kwedlule lapho bese sekuthi kwenta kwakhe kwedlule anyanywe bamelive anyanywe ngabanye abakhola abanye uNkulunkulu kuthiwe lona ngumzalwane asimfuni ngomsebenzi wethu, lona ngumzalwane asimfuni lakhaya, impilo yakhe ngeke isebenze, asimfuni namsebenzini, ukukhola kwakhe kwehlukile, angeke sikhone ukubambisana naye, ukukhola kwakhe kwehlukile. Tikhona itimbawu takho esikolweni njengokuthi ungumKristu, hlaye kuya uyawukhanza tikhona njetimbawu nokuya kudidekile, uyakungena ezinsweni ezithentakho, ungena imfentelive lapho khona umuntu atazi nakunteka yeshona ashonele kuphila. Kodwa Jesu ukhona namhla, simemethela yena, uyativuselela ngaJesu, uyatirecharger Jesu angene ente kangcono phakathi kwakho. Langa lakho lamuhla umataba khona lamuhla utawuta ngaphambili. Asinkosi ngiyatilungisa yeyi kunemabheji laba lowasebenzisako uwalapha non-recommendable these days ngoba ane-disadvantage. Haleluya. Kodwa kunemabheji lakhona langithi thina emahlumeni phile siyakhona ukurecharger siphinde futhi sirenewe ngoba Jesu umsebenzi wakhe wenda noma into ngemuntu. Naloma bathi Jesu naloma mnyeka Jesu wathena juba lakho nalamuhla Jesu yabuya, uyakhanza ulungele yini na? Haleluya. Asisimhlaye kuye uhlabelele nemake, hlaye kuya uyawukhanza ulungele yini. Nangabe kukhona nofuna umthandazo bafundisi bakho batakubeka ntanda emandla kaNkulunkulu laphakathi kwakho, angene phakathi kwakho, utivele umehluko wekujangaza esigangeni nemehluko wokungena ngesango uthinde usekhaya, ngokuthi abese uthole ukuphila nophakathi lokutholakala kaJesu. uJesu Uyabuya, uyabuya, nesityole
libonakalise emehlweni ethu nasemehlweni kaNkulunkulu. Lokukhulu kakhulu ukuthi ubonakalise uNkulunkulu. Ngoba iqiniso liphelele